Aijja 26 tarík September 2021 roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Amerikar New York UN or headquarter or mazé hóittor somottor UN or conference soledde híbar mazé Bormar decór torfóttu UN or nomainda hísabe zimmadar uiththé dé Kyaw Moe Tun e tokorir nogoríbou en hoiyóre Stephen Dujarric e boyan goijjé. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade public ókkolore becá-becí zulum gorér, insánor hókore mari gorér, fottí din guli mari mariyóre public ókkol mari féledde. Bormar military hókumotore sára duniyaiye mozbutor sáte action loibolla buliyóre Thomas Andrews e sára duniyare aros goijjé. Rohingya musolmanor mamlare sára duniyaiye dóriyóre fáisala gorí dibolla buliyóre Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye UN or conference ot tokorir goijjé dé thaimot boyan goijjé. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade Bormar decór sósodori bebocá goira ókkol dinottú dine becá-becí fori aiyér. KNU adde Bormar zalem military dormiyanor mazé ehón lorai soledde híbat Bormar military ókkol becá-becí morer. Mogwe Daingor mazé military fulic ókkol farar ócore ókkol zoldittú zoldi estefa dibolla buliyóre PDF e húciyari diyóre elan goijjé. Yengungor mazé military ye gota hailla public duizonoré guli mari mari félaiye. Ar Yengungor zaga bozagat gota hailla yó bom fuitté. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Amerikar New York UN or headquarter or mazé hóittor somottor UN or conference soledde, conference híbar mazé Bormar decór torfóttu nomainda hísabe zimmadar uiththé dé Kyaw Moe Tun e tokorir nogoríbou en hoiyóre UN or secretary Antonio Guterres or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric e boyan goijjé dé yián Reuters news or mazé leikké. Kyaw Moe Tun e nize bazi yó UN or conference or mazé tokorir nogoríbou dé híyan Reuters news ore elan goijjé. NLD r hókumotor torfóttun UN or mazé zimmadar diyé dé Kyaw Moe Tun e aiyédde cómbare hailla tokorir goríbou endilla hóbor ókkol bairiyóre baade UN or secretary Antonio Guterres or hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric e héndilla boyan goijjé. Kyaw Moe Tun e UN or mazé tokorir nogoillé yó UN or Credential Committee r torfóttun Bormar decólla buliyóre nomainda uggúa zetodin no basé, hétodin foijjonto lattar mazé Kyaw Moe Tun e UN or mazé zimmadari adai goríbou. Cina, Racia, Amerika héndilla Credential Committee r member ókkolor loiyóre hítara razi robbot óiye dé hé mutabek amol gorí zaiyum en hoiyóre Kyaw Moe Tun e Reuters news or media loiyóre interview goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Bormar mazé power ore hári loiyé dé military r hókumotor torfóttun UN or mazé furan military r officer U Aung Thurin hóde hítare zimma dibolla buliyóre kucíc gorér. Bormar mazé military ye February r 1 tarikor mazé power ore hári loiyóre baade decór bútoror hálot becá-becí hóraf ói zargói, insánor hókore becá-becí mari gorér, bekosúri public ókkolore fottí din guli mari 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 féler. Inore sailé Bormar decór hálot becá-becí hóraf ór. Hétolla buliyóre Bormar military r hókumotore sára duniyar torfóttun zoldittú zoldi action loibolla buliyóre UN or torfóttu Bormar decór mamlalla saik goríbolla buliyóre special nomainda hísabe zimmadar diyé dé Thomas Andrews e UN or Human Rights Council or mazé tokorir goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé héçe Bormar mazé military power ore hári loiyóre terrorist sontoraci mamla gorónor zoriya ehón decór bútore 3 million foijjonto maincóttun modotor zorurot óiye en hoiyóre boyan goijjé. Power ore hári loiyé dé military r hókumote bekosúri public ókkolore guli mari mari félaiyé dé héçe házaror uore manúic ókkol moijjé, 8000or uore manúic ókkol dóriyóre bon goijjé, bon goijjé dé héçe gura fuain uddúa cámil asé en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade decór bútore 2 lakor uore manúic górbari sariyóre refugee óiye en hoiyóre Thomas Andrews e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar militari adde fulic ókkole tuaito zade híbare lot no faile, hítarar egana guccí femili ókkolore dóriyore bon gorí loizagói en hoiyóre Thomas Andrews e boyan goijjé. Héndilla egana guccí dóri loigiyói de manúic 177 zon foijjonto asé en hoiyóre híte namor listi uddúa elan goijjé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade dhaktorhána ókkolor uore becabeci teroristi sontorasi hamla gorí dabai ókkol, dabai goré de sasamana ókkol nuksan goijjé en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Dhaktor ókkolore, dhaktorhánar sasoijja ókkolore dóri dóri bon goijjé. Héndilla bon goijjé de 260 zon foijjonto asé en hoiyóre Thomas Andrews e boyan goijjé. Hétolla buliyóre sára duniyar torfóttu Bormar pablikor uore saport goríyóre pablike Bormar mazé sóiyi dimokresi fafán sára duniyar torfóttun kucíc gorí Bormar militarir hókumotore ekcen loi zaibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Bormar militarir hókumotore sósodori bebsa wagera ókkolor uore pabondi lagaibolla, hás átiyar besakina gorédde híinore bon goríbolla aros goijjé. Pablik ókkole yó militarir kumpani ókkolor torfóttun malsamana ókkol neladde híinore no kinibolla, militarir hókumotore teks no dibolla buliyóre aros goijjé. Bormar militarir hókumote Bormar teksottún 1 biliyon foijjonto dholar tiañ fa en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Bormar sikiuriti fors ókkole Rohingya musolman ókkolore jenosaid goríyóre Bangladecor mazé 7 lakor uore Rohingya musolman ókkol bolazuri far gorai diyé de aijja 5 bosór foijjonto ór. Aij foijjonto Rohingya musolmanor mamlare faisala gorí no fare. Hétolla buliyóre sára duniyar torfóttun dóriyóre Rohingya musolmanor mamlare joldittú joldi faisala gorí dibolla buliyóre Bangladecor Praim Ministar Cek Hasinaye UN or konfarensor mazé tokorir goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Ehón Bormar mazé siyasi mamlar zoriya Rohingya musolmanor mamlare faisala goríbar halot dehá no zar. Thaim ibár mazé sára duniyaye dóriyóre Rohingya musolmanor mamlare faisala gorí dibo de yiánore acá gorír en hoiyóre UN or mazé híbaye tokorir goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Rohingya musolman ókkol Arkan stetor mazé janor malor sikiuritir garanti loiyóre wafes zai fare fán ASEAN óite ASEAN or atarafot asé de dec ókkole miliyóre faisala gorí dibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Bacén córor mazé Rohingya musolman ókkolore loizaibolla program gorédde iín adde COVID-19 biyaramor babote veksin maijjé de iínor babote yó híbaye UN or konfarensor mazé tokorir goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Bormar mazé militariye Februarir 1 tarikot pawarore hári loiyóre baade Bormar sósodori bebsa wagera ókkol dinottú dine becabeci fori aiyér en hoiyóre ASEAN or ADB bank hóde híbar torfóttu boyan goijjé. 2021 or lóti cúru goríyóre fottí bosór bosór 18 parsent foijjonto GDP fori aiyér en hoiyóre hítara boyan goijjé. Bormar militarir lidar Min Aung Hlaing e tokorir goijjé de thaimor mazé Bormar mazé sósodori bebsa wagera ókkol goríbar rasta becabeci asé, al cacor ham ókkol asé, ar goru moic sóol ókkol fali fare de héndilla ham ókkol asé. Ar meçittú uçé de kimoti cis ókkol asé. Iínor uore darmodar goríyóre Bormar decóre 10 bosóror bútore becabeci torki goijjúm en hoiyóre militarir lidar Min Aung Hlaing e yó tokorir goijjé. 5 bosóror bútore Bormar dec ASEAN or mazé maijja zai fare fán kucíc gorí zaiyum. 10 bosóror bútore Bormar decóre ASEAN or dec ókkolor uore zade héddur tokka goijjúm en hoiyóre híte boyan goijjé. Militari lidar Min Aung Hlaing e boyan goijjé de iínor babote Bormar kessú siyasotore babe de murubbi ókkole dhoilla bodhoilla toskara gorér. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre sára duniyar torfóttun sósodori bebsa wagera ókkolor uore pabondi laganor zoriya ar decór bútore teroristi sontorasi mamla solonor zoriya dinottú dine Bormar decór sósodori bebsa wagera ókkolor uore nuksan aiyér de thaimor mazé militari lidar Min Aung Hlaing e boyan goijjé de iín honó mani nái en hoiyóre hítara héndilla boyan gorér. Septemboror 22 tarikor mazé Moin Piyen e Caitu Miun e buli hoiyóre thon asé de híyanor mazé Bormar militarir gari ekkanore KNU ye lorai salaiyé. KNU ye larái salai de híyanor mazé military 65 zon moijjé, fañs zon zohóm óiye. KNU r bagir torfóttuno tin zon moijjé, en hoiyóre KNU r torfóttu boyan goijjé. Héndilla September or 20 taríkor lóti cúru goríyore zaga híyanor mazé larái soler lóti Bormar military 20 zonor uore moijjé, en hoiyóre KNU r bagir torfóttu boyan goijjé. KNU adde Bormar zalem military dormiyanor mazé ehón zaga híyanor mazé fottí din larái solat asé. Mogwai Raingor mazé fulic, military, farar óicore muokkol hamottú joldittú joldi estefa dibolla buliyóre zaga híyanor mazé asé de Bidanu Piyetu Kakuiye Tene PDF or torfóttun September or 24 taríkor mazé elannama nelaiyóre huciyari diyé. Yesechu buli hoiyóre thon asé de híyanor elakat Kannamba, Moung, Ausei, Haita, Kaimu, Kuene, Keu, héndilla fara asé de híntin farar óicore muokkol September or lóti cúru goríyore hamottú estefa der en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Sagain Raingor mazé héndilla Bormar military hókumotor torfóttun farar óicore muo zimmadar diyé de zimmadar ókkol ehón farat tái no fariyóre military gáñthit zaiyóre lukai táka forer en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla boyan gorer. Yangon or Senchong buli hoiyóre thon asé de híyanor elakat Miyeni Gum hoó de zaga híyanor mazé goto hailla September or 25 taríkor mazé Bormar military ye guli mariyóre manúic dui zon mari félaiye. Guli mari manúic dui zon maijjé de hínore kiyólla maijjé híyan sóiyi gorí hóbor faa no za. Yangon or mazé ehón rastar mazé manúic ókkol dua neilte beca beci dhor óiye en hoiyóre Rengumottú manúic ókkole héndilla hoór. Yar age manúic ókkolore dóri dóri bon goittó, ehón military adde fulic ókkolottú andacá lage de manúic ókkolore guli mari mari mariyóre eddurot mari féler en hoiyóre Rengumottú manúic ókkole héndilla boyan gorer. Héndilla Yangon or Insin buli hoiyóre ziyól asé de ziyól hánar dháke yó September or 25 tarík goto hailla bum uggúa fúitte. Bum fúçonor zoriya manúic moijjé, nuksan óiye, yíanor babute sóiyi gorí hóbor faa no za. Héndilla September or 17 taríkor mazé yó Yangon or zaga bo zaga mazé ek dinot 22 foijjonto bum fúitte. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, Facebook page ore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.